สวัสดีค่ะเรียนท่านประธานในพิธีค่ะและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะขออนุญาตแนะนำตัวกันสักครู่นะคะดิฉันนูชนทิชาบุญมาเลิศค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในวันนี้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานหนานชิง Open House นะคะอย่างเป็นทางการค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะซึ่งงาน Open House ครั้งนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทไทยสากลกรุ๊ปค่ะและหนาชิง Machinery ค่ะเปิดตัวเครื่องจักรงานไม้ครบวงจรสำหรับงานไม้และงานเฟอร์นิเจอร์ในยุคอุตสาหกรรม 4.0 ค่ะและงานในวันนี้นะคะทางเราค่ะได้รับเกียรติจากคุณปีเตอร์ลิวส์ค่ะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายต่างประเทศของบริษัทนานชิง Machinery ค่ะที่จะมาช่วยเล่าประวัติและพาทุกท่านให้รู้จักกับนานชิง Machinery ได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะทางเราค่ะยังมีการสาธิตการทำงานของเครื่องจักรจริงให้ลูกค้านะคะได้รับชมกันในช่วงท้ายงานอีกด้วยค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันค่ะขอเรียนเชิญคุณปณิธานกอบกุลสุวรรณผู้อำนวยการบริษัทไทยสากลกรุ๊ปขึ้นกล่าวเปิดงานขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับในนามของบริษัทไทยสากลกรุ๊ปจำกัดและบริษัทหนานชิง Machinery ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานหนานชิง Open House 2024 อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับซึ่งงานในวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นก้าวที่สำคัญระหว่างความร่วมมือของทั้งสองบริษัทแต่ยังเป็นก้าวสำคัญเพื่อตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมงานไม้ในประเทศที่ตอนนี้กำลังต้องการมองหาโซลูชันและเทคโนโลยีเพื่อมาพัฒนาการผลิตและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้วยครับก่อนอื่นผมอยากจะขอเริ่มโดยการเกริ่นประวัติบริษัทสักเล็กน้อยนะครับบริษัทไทยสากลกรุ๊ปของเราก่อตั้งเมื่อปี 2518 โดยคุณประวิตร กอบกุลสุวรรณเราเป็นบริษัทผู้นำในด้านการนำเข้าและการจัดจำหน่ายเครื่องมือตัดและเครื่องจักรอุตสาหกรรมจากผู้ผลิตหลากหลายประเทศนะครับโดยสินค้าหลักของเราก็ได้แก่พวกกลุ่มใบเลื่อยวงเดือนนะครับใบมีดอุตสาหกรรมใบเลื่อยสายพานนะครับกลุ่มดอกเจาะดอกเราเตอร์แล้วก็อ็อกเซสซอรี่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานตัดวันนี้ทั้งบริษัทไทยสากลกรุ๊ปมีบริษัทในเครือทั้งหมด4บริษัทมีพนักงานกว่า200คนนะครับแล้วก็มีสินค้าและบริการที่ครอบคลุมความต้องการของอุตสาหกรรมในประเทศมากกว่า40ประเภทธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มงานไม้งานโลหะงานกระดาษและเยื่องานพลาสติกและอะคริลิกและกลุ่มงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งปีหน้านะครับบริษัทของเราจะครบรอบ50ปีเรากำลังกลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่ทำให้บริษัทไทยสากลมีวันนี้ได้ก็คือกลุ่มงานไม้นะครับและหลายๆท่านในที่นี้ก็เป็นทั้งลูกค้าแล้วก็เป็นเพื่อนการค้าของบริษัทไทยสากลมาอย่างยาวนานทางบริษัทต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในการเลือกใช้สินค้าและบริการอีกครั้งครับสิ่งที่ทางบริษัทเราต้องการทำมาโดยตลอดและให้ความสำคัญนะครับก็คือการหาสินค้าและบริการใหม่ๆมาให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยโดยจริงๆแล้วทางบริษัทของเราได้มีการขยาย Product Line ไปสู่กลุ่มที่เป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรมมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นเน้นอยู่ในกลุ่มที่เป็นงานโลหะแล้วก็เป็นงานอลูมิเนียมต้องยอมรับว่าในกลุ่มงานไม้เนี่ยเรายังจัดจำหน่ายเฉพาะกลุ่มเครื่องมือตัดเท่านั้นนะครับแต่ในที่สุดครับในวันนี้เราได้เจอพาร์ทเนอร์ที่สำคัญที่ทำให้ไทยสากลสามารถนำเสนอโซลูชันแบบ one stop service อย่างครบวงจรให้กับอุตสาหกรรมงานไม้ในประเทศได้นั่นก็คือบริษัทหนานชิง Machinery ครับบริษัทการร่วมมือกับหนานชิง Machinery ในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ตรงกันของทั้งสองบริษัทนะครับทางเราเห็นศักยภาพของอุตสาหกรรมงานไม้ในประเทศไทยที่ยังสามารถยกระดับประสิทธิภาพการผลิตไปพร้อมกับการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้และผมยืนยันว่าหนานชิงเป็นคำตอบของโจทย์ในวันนี้นะครับหนานชิง Machinery เป็นผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากประเทศจีนนะครับได้รับการยอมรับทั้งในเรื่องของนวัตกรรมความแม่นยำความแข็งแรงของเครื่องจักรตลอดจนความไม่หยุดนิ่งในการพัฒนา
สินค้าออกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าด้วยคุณภาพของสินค้าผลิตภัณฑ์จากบริษัทหนานชิงประกอบกับคุณภาพการบริการของบริษัทไทยสากลที่เรามีประสบการณ์ในตลาดมากกว่า50ปีเนี่ยเราจะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การให้คำปรึกษานะครับหรือว่าการเลือกใช้โซลูชันที่เหมาะสมการใช้ cutting tools ที่ถูกต้องการติดตั้งการเทรนนิ่งนะครับการให้ความรู้เชิงเทคนิคตลอดจนการซ่อมบำรุงการซ่อมแซมการรับคมไปเรื่อยและการสนับสนุนต่างๆเพื่อทำให้ลูกค้าของไทยสากลและหนานชิงนั้นมีความเชื่อมั่นและความวางใจในการใช้สินค้าของเราในระยะยาวครับสำหรับภายในงานวันนี้นะครับทุกท่านจะได้ทำความรู้จักกับบริษัทหนานชิงมากขึ้นเรามีจริงๆแล้วโซลูชันของหนานชิงนั้นมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสแตนดาร์ดทั่วไปเครื่อง mass production จนกระทั่งเป็นเครื่อง customize สำหรับความต้องการที่แตกต่างกันของลูกค้าแล้ววันนี้เรามีการจัดเตรียมเครื่องจักรเอาไว้ด้านนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง panel saw เครื่อง table saw เครื่องเจาะ CNC และเครื่องปิดขอบนะครับซึ่งทุกท่านจะได้สัมผัสกับการใช้เครื่องจริงในช่วงต่อไปของงานครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่สละเวลามางานนะครับการมาร่วมงานของทุกท่านในวันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความสนใจและความเชื่อมั่นต่อความร่วมมือระหว่าง2บริษัทของเราและผมเชื่อว่าการที่ทุกท่านได้มาสัมผัสเทคโนโลยีในวันนี้เนี่ยจะให้ท่านได้เห็นภาพไม่มากก็น้อยนะครับในการนำโซลูชันเหล่านี้ไปพัฒนาและต่อยอดธุรกิจของท่านเพื่อความสำเร็จอย่างยั่งยืนขอบคุณครับขอบคุณคุณปณิธานค่ะสำหรับคำกล่าวเปิดงานนะคะเดี๋ยวเราขอเวลาสักครู่นะคะและต่อไปค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะได้พบกับคุณมิสเตอร์ปีเตอร์หลิวนะคะซึ่งที่จะเป็น International Sales Director ของหนานชิง Machinery ขึ้นให้ความรู้นะคะแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับบริษัทของหนานชิง Machinery ด้วยค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญมิสเตอร์ปีเตอร์ลิวส์ค่ะซึ่งเป็น International Sales Director ของ Nanxing Machinery ขึ้นสู่เวทีค่ะ Thank you คุณปณิธาน for the inspiring opening speech. Ladies and gentlemen, next please welcome Mr. Peter Liu, the International Sales Director of Nanxing Machinery to the stage. Ladies and gentlemen, so my name is Peter.I work for Nanxing. I'm the job function is international sales director. So today, first of all, I would like to say thank you, Mr. Ke from TSG, right, group, right. So then for him to, Mr. Ke, he thinks.Nanxing will be the good partner, the strategic partner for Nanxing in Thailand market. Yeah. So thank you for Mr. Ke to invite us to join the group. Okay. So secondly, I would like to thank you, Ben, right, the GM of the company. Then give me a chance today to be here.To show our company and also the partnership. So then after that, then would like to say thank you, our VIP guest, Mr. Sen from Shanghai. Yeah, warm welcome. Yeah. So also the James from Taiwan. Yeah. Yeah. Oh, okay. So also I think today here also the people from SB Furniture.All our VIP guests here, also many factories are using Nanxing machine before, right? So then it's all our VIP customer. So we'd like to say why the reason why now we have a joint force together with the TSG and Nanxing in Thailand, yeah. Because as you know, Nanxing have a big factory in Dongguan.So we can make a lot of machine and a good machine with an affordable price
in Dongguan, right? So what we need is a good partner in Thailand. So the TSG Group, they are the very established company in Thailand, then with a good sales team and a service team. We do believe with this joint force in between two companies, then we can provide the good service to our customer in Thailand. So that they say this business model, I say, we are our customer in Thailand. We are your reliable partner, the service partner and the sales partner. Okay, so this is what I'm saying from the beginning. So then after that, I would like to take a chance to show you about in last 5 years, all the new innovation and new machine setup, and also the reference, what we have in China, in everywhere, then to share with you by the video. So, okay, so we start to play the video, please. So, first of all, you see this video, it shows the company Nanxing. It's a company introduction. So as you know now, the labor costs become more expensive everywhere than even in China. So we implement a lot of the automation first of all in the customer in China. So all the machine we have been innovate and modify according to the customer needs. So like a six-side drilling machine is something like an innovation for our industry. Then also easy to integrate into the line with a robot. Then this is a factory what we have in Dongguan. It shows a company core value, right? Then our production factory have a 4 main factory all over China. So our R&D is quite independent to do things. Then we have a R&D team for individual sector, like panel saw, edge bender, and drilling machines. So we make all the parts by almost everything by ourselves. We have more than 150 Mazak CNC machining center in our factory. So our network now even go to Europe, to South America. Then especially in South America, we're doing very good in this moment. Then whole Nanxing group now is about more than 2,000 people work for. Then the turnover is about 3 billion RMB, which is about 500 million US dollar. Yeah, for the turnover for the last year. Then this is a line integration. So because now for the batch size 1 production, then it's quite complicated. Then we do the customer ask for just-in-time system. Then this is a machine what we show on the Guangzhou fair. All this good reference we have in China is like a Sophia, Opie, then all this company now all buy a machine from us. The reason why also because we are making a machine can really replace the European machine this moment. So it's already test run from the factory, which is a good quality, then also affordable price. So we'd like to show you, this is a production line we just installed in Russia. This factory is making the kitchen cabinets. Then the idea for the line
because only 2 edge bending machine in line. Then for kitchen cabinet factory, the output is about 6 parts per minute. So you see a lot of automation inside. Then because of the Ukraine and the Russian war, then all the European company, they stopped to selling the machine and service in Russia. So they buy, I think they buy a lot of machine from China. So this is one of our project. Then in the line also including this buffer, vertical buffer, it says 28 parts can be allowed for the buffer. Then you turn the panel for the second pass to doing the edge bending 4 side. Then after that, then the panel transfer to the drilling machine. Then the 2 6-side drilling machine integrate into the line. So it's the same like what we say is allowed to make about 8 parts, no problem. Then I think for they're only planning for 6 parts for the line, so it's more than enough for it. Then after that, direct linking to the sorting station. Then the sorting is sort to orders. So this is the line we just installed in Russia. So then I would like to show you another case, right? Before we talk about the batch size 1 production, now we talk about the mass production. So this line, what we supply to JF Furniture, I think is one of the biggest IKEA supplier in China. So then they do a lot of profile wrapping panel for this car case. So the first line, what we're trying to show, the particle board, the long strip, then they go through the double side edge bender. Then they do the edge bending for the both side of the panel, the long side. Then we so-called the edge improving. So you get the rough surface from the particle board, allowed to do the next step for the profile wrapping. So then the first machine, what we do now, this speed is up to 50 meters per minute. So it's a high-speed machine, 50 meters per minute. Then inside the tooling with all diamond tools. Then all the driven the infill roller for the edge, everything by servo. The servo control. Then a very powerful system. Then the line allow you to do the particle board or the honeycomb board, both of it. Because with a double hogging allow you to do either the honeycomb board or particle board. So then the line is integrated with another double antenna at the back. Then the double antenna is doing this squaring job. You see the first machine, they don't do the end cutting. So all the edge are trimmed out from the second machine, the double antenna. So these universal trimming units then allow you to do some grooving job. Then after that, integrate with the robot for the unloading. Then before, for IKEA's factory, they're always using the gantry feeder. But for this project, I think we try to change the idea using the robot. Then the robot, I think, is like a maintenance free, right? So it's more easy or easier to make a programming or more intelligent. So also the next video, also the JF, this is the second line for the products. After long element, then the profile wrapping, then they do the cross cut. Then after cross cut, the panel go into the line. For the second pass, for the edge bending for the short side. Then for this one, then they're asking about 30 parts, 30 panel per minute.
you need to do. So then the in-feed side integrate with 2 robots. Then the edge bending machine, most important for the second pass, because the profile wrapping you need to do with corner rounding. Then the corner rounding with servo control, then allow us to do about 32 meters per minute. Then also the machine with a 2 set of the corner rounding. The reason why, so you got to service the OEE. It means in case one servo corner rounding unit break down, then the other one you can use it immediately. So the production never stop. So this is to service the OEE issue. Then we say the machine line need to be run at least 70% of the OEE for the production. Then after this edge bending, then you go through the drilling machine. Then we have a 2 drilling machine integrated in the line. So you can do 2 pieces work pieces in and the 2 pieces out. So for this program, then allow us to do 30 parts per minute. So it means it's equal to the machine, the double side edge bending machine, the capacity. So then we calculate the line, the output, we say 30 parts per minute. Then also using 2 robots to do the unloading. So actually this project we start during the COVID time. Then actually quite successful to introduce, I think now already 6 lines in China. So I think 2 companies mainly, yeah, JF and the other one is Reliance, yeah, in the Anhui province. Okay. Okay, this we say the mass production, yeah. So then the next one we'd like to show you this really this is an angular saw, okay, also for mass production. Because in China a long time nobody buy this angular saw, but Mr. Sen have 2 angular saw in the factory, yeah, but from Hallmark. Okay. But we also sell this machine to Russia, to Brazil. The cutting height up to is 120 millimeter, the cutting height, with a double pusher. But this is good for the mass production. So this is for different group of the customer. Then the panel beam is so this we change the saw blade is a mechanical power lock, same like a machine here. I think the system is like a Hallmark, like Hallmark, with a power lock system. Then this is a cutting height 120. So also the lifting table with the wire. Then this system allow us to the factory in case they don't want to make a pits. So for the big panel like a 7x9 without pits, then you can do 650 the book height. So it says all the innovation or development, product development, always thanks to the customer request. So because according to this, then allow us to come out with the new products for the market with the right price. Yeah. Then for cross cut also with the power concept is the double pusher. Also give the maximum speed.
So for the edge bending machine, then you can see here is the NB8 Smart. Then actually this all the working unit also thanks for the IKEA project. You see also the corner rounding with the servo, 32 meters per minute. Then we're using all the technology from the project, from IKEA project, bring all the working unit to our standard machines. So for, I think it's something like a product development. Then also the top pressure beam with the steel top pressure beam, same like a Hallmark or EMA machine, same. But this one, the NB8, is for flexible production. This machine with multiple edge feeding and also the servo adjustment. Then the end cutting with the servo end cutting with the horizontal end cutting. Then you don't make a scratch mark during the process with the servo end cutting horizontal. Yeah. So all these are designed for maybe now the high standard customized furniture, the top lamination with the acrylic high gloss or super matte finishing, the soft touch. So it's very sensitive to get easy to get scratch. So all the setup is good for this group of the customer. So a bit long, but I would like to show you more what we have, right? Okay. But from the movie, maybe easier to catch it. Yeah. So then here is also another project together with a company called Sophia. Then Sophia is, I think, the biggest wardrobe factory in China. So we are work together for their line. So this two-channel 6-eye drilling machine, you can see here, they check. So because we changed the drilling block with a very powerful drilling block, also the program, then also the automation, everything. Then you see right now it's 37 seconds, 5 pieces, right? So then finally, for this machine, we achieved about 9 parts per minute, if only do drilling, because this machine going to integrate into the production line. So then now I think we're successful to introduce a lot into the Sophia new factory, so 9 parts per minute, okay? So this is also another project together with Sophia. Then this is like a tendon line, the flexible line for the edge bending. You do the left-hand side first and right-hand side. Then actually the feeding system allow you to do the squaring for the panel, because the components maybe you cut by the panel saw, then it's a banana effect. Then from the edge bending machine, the feeding device, then they guarantee the squareness or the parallel for the panel. The first of all is the parallel for the long side. Then now is a crosswise, also the same line to do the second pass. So you see this alignment device, yeah, to allow us to make the panel square. Then end cutting, the speed can go up to 40 meters per minute. So in case if the 4 machine in the line, so you do the 4-side edge bending, then the line can come out with output about 15 parts per minute for the batch size 1 flexible production. So you see here is the second machine to do the alignment and also squareness for the parts. So for this line, we already installed 12 lines in China for the Sophia factory. Yeah. So it's this the high standard one. I think equal to Hallmark or EMA, same.
Then I would like to show you that some single machine. So this machine we are here, have one machine here. Then the machine what we built. So this time the in-house show you can see the same machine outside. Then actually the machine frame is so important. Also the rail for the clipper. So all the components we are run by the CNC machining center. Then the linear guide, mostly from Taiwan, from high wing. Then the button drilling block, then button router motor, okay? So the machine allow us to do 6 sides for all process, right? So this 6-side drilling machine actually is like a product, like an innovation for our woodworking industry. Last time, I think for the drilling, always we go through this CNC point-to-point. But now in China, actually is almost nobody buy point-to-point anymore because 6-side drilling make the production really flexible. You do everything. The narrow parts, big parts, routing, pocket, the hinge boring, everything together from one machine. Also keep improvement for the software. Then we are using the Syntec system from Taiwan because Syntec, they make a PC control also. But the controller also from Syntec. So it means they can just jump a lot of steps for the programming because everything from Syntec. So the speed is much faster than before. I think at least 20% to 30% faster than before. Even for the narrow parts, you can do. Yeah, the small piece like this. But this part, all the European machine cannot do because like the BSA skipper or Hallmark VHS, they cannot do these small parts because the bottom drilling units, they are the same size like the top. They will be problem for each other. Then the pocket routing, then everything. Carving, whatever. Then the software are really user-friendly. Even allow you, we already built in the micron, the subprogram for the like a oval or like a lamero. So easy to do the programming. So you almost do everything from the machine for the car case. Even the door front. Simple, nice, okay. Yeah, next one. Okay, then this machine is what we show here, 7CJ. Then the machine, same machine, if you using some option, you even can do the solid wood dipping. So it's like a standard machine, but really sellable. I think this model of machine, we can sell maybe 1,500 machine per year. Because for everywhere in the market, for the small customer or big customer. Then I think it's also the popular selling item in Australia. Because like just like what we say, one edge bender, one nesting machine, one sliding table saw in Australia already is one factory. Then it's run by the one operator, 3 machines. Yeah. So the machine feed speed can be up to 20 meters per minute. So it should be good enough for the cabinet shop. Then the machine are strong, reliable, come out with the right quality of the products. With the 2 motors, corner rounding units, profile scraper, surface scraper, and the buffing. So, okay, thank you. Just have something like a brief introduction for the product, what we have right now. It covers the whole range, right? So I would like to say thank you again. Okay, thanks.
Yeah, give me this chance and opportunity to show our products here. So enjoy your nice day. Thank you. ขอขอบคุณมิสเตอร์ปีเตอร์หลิวค่ะที่มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวบริษัทนะคะแล้วก็เครื่องจักรของ Nanxing Machinery ค่ะและเดี๋ยวก่อนที่จะพาทุกท่านนะคะไปรับชมการทำงานของเครื่องจักรจริงค่ะดิฉันนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณประวิทย์กอบกุลสุวรรณค่ะคุณปณิธานกอบกุลสุวรรณนะคะและมิสเตอร์ปีเตอร์หลิวค่ะและก็คุณเควินนะคะขึ้นถ่ายรูปรวมนะคะที่บริเวณบนเวทีกันสักครู่ค่ะและเวลาที่ทุกท่านรอคอยได้มาถึงแล้วค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะรับชมการสาธิตการทำงานของเครื่องจักรจริงที่อยู่บริเวณด้านซ้ายมือของท่านได้เลยค่ะและลูกค้านะคะสามารถเลือกรับชมเครื่องจักรที่สนใจค่ะโดยที่เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะประจำจุดให้ลูกค้าอยู่ในทุกเครื่องเลยค่ะขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ